Si bo piano di bisti bo mes pa actividadnan of e temporada, wel carnaval mester ta riba bo lista awor aki. Kico ta hot pa carnaval? Wel, tur cos cu tin di haber cu temporary tattoos y piercing. Carnaval, Valentine's Day, bring it on! Reich ta bon prepara cu piesanan impresionante pa adorna cada parti di bo curpa. Awor aki ta temporada di carnaval, so it's a good time to show your piercings. Nos tin cuminsa pa orea, nos tin e plugs nan cu ta very very in at the moment, diferente size, diferente color, cu piedra of di plastic. Of course bo belly of gewoon esunnan di color, titanium of anodized, ta gewoon cu e color plating. E ta keda bon bon, blue, yellow, rose, ros, multicolored, you name it, black even. Dus awor aki ta temporada pa show off the piercings. The latest trend, everybody must have heard about it, is the temporary tattoos. It's the temporary body tattoos. Manera boso por wak, nos ta bai mustra cu they're very easy to apply. Eigenlijk e ta manera antes, pero awor aki ta nan mas of the moment, cu arrows, cu feathers, crosses, all, you name it, lines. Y bo mes por haci bo mesun combinacion. E ta hopi facil pa apply. Awa bo mester, un piece of cotton swab, bo por laga un hende yuda bo of bo mes por ponele tambe. Con bai poco poco, take your time, bo por pone na bo man, na bo dede, bo por pone na bo neckline hasta. Even in the back, si bo tin algo habri patras, bo sa e esun riba bo man, patras di bo man. So tin diferente lugarnan bo por us'e. Na Reach bo por scoge entre tres diferente marca y tur di nan tin un duracion di tres dia. Pa otro siman nan lo tin mas diseño ainda den stock. Keda pendiente pa esaki. Esaki ta nos house brand, Thai stones cu plain silver. Un tiki di Valentine's Day, cadenanan cu curason, charm bracelets, ringchi dede y combin'el cu un tiki color pa carnaval. Melinda Maria ta un line cu ta bini California y nan ta stress hopi riba making the person feel beautiful, to empower a woman, to make you more confident. Dus nan ta very strong pieces of the moment y tambe algun tiki bohemian cu semi precious stones, very well cut cubic zirconia y tambe ta cu 14 karat gold plated riba un base metal. E calidad ta hopi bon y manera bo ta wak e ta very very fashionable, very good price point, ta bin cu su caha of su pouch. Reis ta situá den Renaissance Marketplace ku sukursal den Palm Beach Plaza i un nobo nobo den Royal Plaza, nèt dilanti waf.